Adorang sotapuka pertangyangan bonataon ni Huriata di Bagasan Tikyon di halaman 5 adorang sonomor pituan non upasat hami manon kur sian punguan ina parari Kamis dung sidung refleksi ima adorang somarede nomor pitui di nomor pitu bukede nomor 700 sadai siman non pinasahat tu punguan ina parari Kamis asatapuka partangyangata di Bagasan Botarion tapahohom marohata martangiang mahita di Bagasan rohatabe. Amin. Kamu ruas ni huria ni Tuhani, namar pungudohita sadarion di gerejaon, di Bagasan las ni roha, laho mangulupon dengan basa di nibata, nang manugunugu pardalanan ni nguluta, tolhas tu tahun naib baru 2025, tahun parasini rohaon ni dibata, dibaheni jalohamuma tabenami dibona ni taonon. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Selamat tahun baru manang dihamu. Tarpuji magoar ni debata di siala asi dohot dengan basana. Nunga tabongoti tahun naib baruon naing tapar sahulihon masudi gudang akasilas ni roha si jalo ota sian debata para si rohai marhite huriana HKBP taonon digoar tahun transformasi HKBP tahun nanaing mangarahon sudi ruas ni huriai rapdohot akka pangula ni huriai tungolu parsaoran naib baru marhite-hite panugunuguon ni todi parbadia. Osma rohata di debata, saya parmudu-muduon na dohita saluhutna, lau mandalani tahun transformasion, asa jupang tutu hai baruon ngolu nama boan tuhatuaon, mangaulahon lomo ni rohani debata, akana hinalasonna dohot na sundenggan. Salpu matutu akabakko na liling, marhite parsalpu ni taon na buruki. Tomo-tomo tamahay baruon na makorhon halalas ni roha. Atong tapuji matuhata mual nilas ni rohatay, marede mahita naung salpu taon na buruki. Você
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Sai pabotohonon mudo tuau dalan hanguluan, gok dolas ni roha diadupan ni bohim, akahasudungan ni roha do di siamunmu saleleng ni lelengna, haleluya, martangiang mahita. Ali di bata amanami pargugu na sohatudusan, namadok mauliate dohami tuho, ala di papatar hodo anakmu, Tuhan Yesus Kristus tuaka na sotumadaho, dibaheni pargugoi masude organ pakobasion di huriam, bongo tuhai baruon, transformasi, asalam tu ulina pakobasion nami, di huriam HKBP Rawamangun, saya si roham, say payan madihami, rodi pinopar nami, barita naulii, jala pararat mai, dia kana hudul di haholomon, dohot nanilingguman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpu si Jahawota di partangyangan bonataon ni huriata sadarion, di enet sian pesalmen siap lalu, ayat sada sahat rodi ayat sia, tajahama marhite responsoria. Ede hokamuma di Jahoba ede nai baru sada, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga ditupahi siamun nai, dohot tanganna nabadiai ibana. Nunga di pabotohon Jahoba hatuaon nai, nunga di papatar di bana hati goran nai, diadopan ni aka parbegu. Nunga diingot ibana asi ni rohana, dohot hasitonganna tubagas ni Israel. Nunga di ida luhud ujung ni tanoon, hatuaon ni debatata. Marsurak-surak maho, ale sandok tanoon, mangolopon Jahoba, pangiar maswara marolop-olop, jala marende mahamu. Puji hamu ma Jahoba marakup arbab, mardongan arbab doho suara ni ede. Marolop-olop mahamu di jolo ni Raja Jahoba, mardongan sarune dohot suara ni saka. Mardoroma laut rodi isina, ortibion rodi pangisinai. Martopap-topap maaka batang aek, rap marolop-olop maaka doluk. Di jolo ni Jahoba, ay nungaro ibana lahu manguhum tanoon, uhumon nama pertibion, marhite-hite hati goran, dohot akka bangso, marhite-hite hasitongan, ido sahatna, martua mana tumangihon hata ni dewata,
jala naupiopsa. Amin. Puriani Tuhan na martua, sadarion ma ari na binuhul ni debata, mangalehon las ni roha dihita saluhut na, ruas dohot parhalado HKBP Rawamangun, nung nga tutu di pataridahon debata, asi dohot holong ni rohanay, nang madongani hita, di pardalanan parsauran, dohot pakubasyon, di tahun 2024 na salpu. Terpuji maho ale Tuhan debata, ala ni asi dohot holong ni rohami. Kadalani do tahun 2024, marhite na tabolu seragam akan amasa, di tonga-tonga ni Huriana HKBP Rawamangun. Tahamalate hondo, dengan mardalan sudia kapakubasyon, di tonga-tonga ni Huriai. Gok dame do parsauran parmingguon, siganup mingguna, ni hobasan niya kaparhalado, dohot pangula na gok tiki. Gok las ni rohado, akaya na kota sikola minggu, jupa marpungu na sida. Sonang soharibu-ribuan do, sude ruas ni Huriai, mulak sian bagas jorona, ala dapotan pohal hata ni jebatana sida, tutonga-tonga ni keluarga, dohot ulaon na siganupari. Hata ni jebataima, gabe mual ni haguguon, dohot pos ni roha dinasida, ganup mula-ulaon. Terpuji maho ale Tuhan debata, ala ni asi dohot holang ni rohami. Huria ni Tuhata, di tahun 2024 na salpui, masayuli jala denggando, mardalan pakubasyon ni Huria, marhite tolu pajuon na, koinonia, marturia, dohot diakonia, ay marhite na tolu pajuon ni, dipatuduhonido hadirion ni Huriai, songon hapapatar ni pamatang ni Kristus, di portibion. Terpuji maho ale Tuhan debata, ala ni asi dohot holong ni rohami. Amang dohot inang, kita saluhut na marpungu di tikion, lumobi maaka organ pakubasi di tonga-tonga ni Huriata, di pamasa Huriaido, parpunguan dia kategorial, dalan mangihot parsauran parhamamaranggion nalam uli, mamuka sian yanak kota sikola minggu, bajar-bajar, akan aposo bulung, akaina, marhite ragam parpunguan nasida, dohot akka ama, nang akka na tua-tua lansia, maselas doroha, marnida parpunguan ni nasida, diganu partikian nabe, lamar sangap madebata, marhite akka parpunguan kategoriali. Terpuji maho ale Tuhan debata, ala ni asi dohot holong ni rohami.
Hurian itu hatta, tahun na baru, naung tabongotion, ditotopon huriana HKBP do, gabe tahun transformasi HKBP 2025. Adorang so tau duti aka parsauran, dohot pakobasion di taonon, naing matabonai, marhite roha dohot pikiran, na di pai baru, marhite-hite todi perbadia, di pai baru, dada namar tudu-tudu, tu perubahan bentuk, alai harohaon do, naikon ibaru, di pai baru rohata, asa satia maniup janji, manang padan nang tajalo sian debata, songon ruas nang parhalado hita, ngulu niaka na porsea, imangulu na ni ihot ni padan dohot debata, ujumabuan niya na kota tardidi, jupa makatidakon ha porseaon, hatiha majalo pasu-pasu pardongan saripeon, masa parpadanan na badia, dohodiaka partikian na asing, mga rata-ratai pada nido na nidokna. Dungi, di pay baru roha, domu tu namar parange na tama songon Kristus, memiliki karakter Kristus. Di pay baru roha, laho makanguluhon kultur, na hobar tuhata ni dewata, marningot, doras niya kahamajuon, dohot parbinotoan, narosian duru, jalan aparpudi, di pay baru roha, asa marhatauon, dilayakkan, dimampukan, diakasiulaon, obar tupadjawot tabe, dalan lau makatidakon Kristus, di tonga-tonga ni portibion, asa dia masih dohonota, Ale Tuhan parasti rohana sumurung, basa-basahon lihami huaso dohot hagogoon ni tondim, tondi parbadiai. Asa di pai baru hami mangihuton lomo ni roham, patuluson saluhut sakapmu marhite huriam HKBP Rawamangun. Amin.
Basada marohatta martang yang mahita. Di bata Jehovah manami perdenggan basa para siroha na sumurung mauliate marohanami di ho Tuhan upasat hami itongatongan ipungan nami di tikyon ala saluhu na denggan di basam dohot asin roham naung nilehonmu di hami tarlumobi di pardalanan ni huriam HKBP Rawamangun siat tahun nang salpu 2024 tolhas huriam nang ganup ruasmi ke tahun baru 2025 lasi tuturo hanami le Tuhan yak kadenggan ni basam tarlumobi yak ruas ni huriami naung pinaborhatmu marhite tonga-tonga ni huriam lahu mangula ak kaulon atong ale Tuhan jala debata nami pasu-pasu masalhud na ka ulaon yak karuas ni huriam diganup akka parkarajuan na si dawi asai tau sangap iguarmi tarlumobi lahu mangalului ngolu-ngolu si ganupari dina sida ale Jehovah debata manami songot tadalas ni rohanami di na borhat kami di tahun 2025 tahun baruon di halason huriam HKBP Rawamangun do tutong Tuhan padonganionmu marhite namar bona tahun ganup ruas ni huriam marhite akapadita situa akka ruas ni huriam dohot ditolu dewan kononia marturia dohot diakonia nang aka seksi-seksi ganup siat tulu dewan na jongjong ami dison mamuji ho jala pasangapon guarmi Jehovah debatama nami naing ma pukon nami musek kakapakobuson nami dungsun hami Tuhan marbona taon jalanang matotong Tuhan di pay baru todimi hami dilaw maroha haringgason muselaw mangulak kaulaw marita ka perpunguan di tonga-tonga ni huriam di bagasan satau bulun di tahun 2025 mulai sian sekolah minggu remaja naposo bulung akaina amalansia seksi musik jedding pendidikan diakoni kesehatan masyarakat nadong diganup akka tolu dewanon ale Tuhan hobasi maka saluhuna para hadun huriam asa saluhuna hami marsadani roha saroha sa pikiran lahu mangula-ula moni roham tarlumobi di tahun transformasi HKBP naik pe baru roha na pikiran nami asaboy hami maju memikiri akka pakubasyon nami marhite sikap parange pabahenan nami jala lamtang ma totong Tuhan haporsyon nami lahu mangula ulami atau pargogoy matotong Tuhan akka dewan akka seksi akka ruas ni huriam nang akka parhala dunu huriam asa totong Tuhan di tahun transformasi di saluhut HKBP boy mardala do denggan tarlumobi huriami HKBP Rawamangun boy patuluhon akka perubahan-perubahan pola pikir dohot totong Tuhan selalu bersinergi na positif lahu mamikira kahadenggan di tongah-tongah ni huriam di tongah-tongah ni huriam HKBP Rawamangun atau ngali Tuhan jala debata nami marsanga maguarmi tarmobi totong Tuhan nang dibohali hami marhite bona taon ni huriam ale Tuhan pasu-pasu manang manguluan nami nalahu mameritahon hatami gabi hata ngulud di hami la hoboy hay mga tusi ahado nanaing siulahonon ni huriam di bagasat taonon marhita anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami amin.
Kisah seorang penabur diiringi isak tangis yang tiada pernah lelah putus asa. Dia berjalan menyusuri tanah gersang. Ada yang jatuh di tanah, ada juga yang jatuh di tanah yang gersang dan di semak belukar. Tiada yang tahu di mana kau bertumbuh. Saat menuai tiba, derai tawa, riulah terdengar bersama-sama kita nikmati upah yang besar di surga. Kisah seorang penabur diiringi isak tangis yang tiada pernah lelah putus asa. Dia berjalan menyusuri tanah gersang. Ada yang jatuh di tanah, ada juga yang jatuh di tanah yang gersang dan di semak belukar. Tiada yang tahu bilakah kau bertumbuh. Saat menuai tiba, derai tawa, riulah terdengar bersama-sama kita nikmati upah yang besar di surga. Saat menuai tiba, derai tawa, riulah terdengar bersama-sama kita nikmati upah yang besar di surga. Upah yang besar di surga.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Jesus tuatai. Amin. Hamuna kadamang dainang hahanggi kupinaribot di bagasan gorni tu hatta Jesus Raja ni huriai luwi maka perwakilan sedana kawe perhalado pertohonan dohot non pertohonan perwakilan ni sudi aka organ-organ pakubasi di tonga-tonga ni huriata jubulu mau pasahatami tabi sudi hamsian pengula rabdot perhalado di huriat tahakabi piraw mangu di bonan ni taon non lahoma mulai do mamuka saluhna ulau pakkubasyota di tahun 2025 on horas madihita saluhna hamwaka manginang tema transformasi HKBP di tahun 2025 on ima nanyenet siar Rom biddu 12 ayat 2 laos ima mamornohi dohot mamorhati hita tusudi ulota di huria tahun 2025 on songonom mahatana jala unang gabi sarobang hamu dohot portibion alai gabi ibaru mahamu dung muba pikiramuna asatau hamu manibangi lomo ni rohani debata ima nauli nahinalatsonna dohot na sun denggan jala unang gabi sarobang hamu dohot portibion alai gabi ibaru mahamu dung muba pikiramuna asa tau hamu manibangi lomoni rohani debata ima nauli na hinalatsonna dohot na sun denggan. Di hati Indonesia terjemahan baru 3 di dok songonon. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepadanya dan yang sempurna. Hamuna kadamang doh dainang marlas ni roha dohita ala dukotsa tahilala balgani asin rohani tu hatta marhite-hite hatu tubuna dohot padongan yonna mamulus tahun na baru 2025 saat kita muse memasuki minggu Epifanias, minggu Hapapatar, nang tadalani doh nanang sidalanata, di loas debata hita mamuka saluhut naka ulau pakkubasyota di tonga-tonga ni huria HKBP Rawamangunon. Marojahat tu tema nang tinotopon ni huriat ta HKBP ima dijuhi ta asa unang gabe sarobang dohot pertibion supaya kita tidak menjadi serupa dengan dunia ini. HP taboto adong gosa ada kecenderungan nih kita hazul maon ingin menjadi serupa.
banyak orang yang suka yang serupa. Mulai Natal misalnya kita manang na akka punguan pitor saya dok sian ruas ni punguan ni madok nuansa merah. Jala sudah ma pitor mar merah. Sadok menyala ma ningo marupani. Resikona molo adong na so pitor mar merah isi ay berbahaya dong. Mulubuin yan unang madohot itu barisanon marede ala geberuanon punguata. Pengen menjadi serupa. Jala na kebetulan naroidang sarupa tertekabati may mana. Mulak siyan tungguani. Hape tu pangajay bajunon na baru tus. Dungi marnatal manasida sudi sibereng tuibana mula may mana dang martod di hilalay bana permingguni alani naso sarupa. Alay na maralo tu si sayang gotong kecenderungan ingin tampil beda. Saldo ikon beda doang. Dangolaw dos dohot nasida. Asa gabe pusat perhatian ibana. Wasa ulay ngasing nasasadaw nin natong ala ima kumadanna inna marupani. Jaibana ma dietong na memiliki nilai lebih dibandingkan dohot akadongan na narap dohot ibana. Hamun akadamang dohot dainang tema ni huriata hakabipi taunon majuhon asa unang gabe sarobang hita dohot portibion alay gabe ibaru mahamung. Dung mubah pikiran muna marujahan tuhatani debata. Boydo taida zolo di turpuk jamita natazahaon kalimat pertama kalimat negatif unang masarobang. Alai kalimat kedua asa unang sarobang mangihuk mamusepadohan alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiranmu berubahlah oleh pembaharuan budimu. Molo tapamanat siya dua kalimat pendeki hamwa kamanginang sadadalan supaya kita tidak menjadi serupa dengan dunia ini hanya satu jalan, yakni berubah. Tidak akan ada perubahan kalau kita tetap pengen menjadi sama. Jadi antara berubah dan serupa. Holanido di Bibel tahun na di ayat 2 on. Kalau bukan sama, berubah. Kalau bukan berubah, berarti sama. Hanya dua opsi. Paulus tidak memberikan jalan tengah di dalam ayat 2 ini. Tidak ada jalan abu-abu. Tidak ada jalan tengah antara berubah atau sama. Tapi hanya antara berubah atau sama. Kalau bukan berubah berarti sama. Kalau bukan sama berarti berubah. Tusomma hita kadamang do dengan deborhati-hati ni debata unang sarobang menjadi sama dengan dunia ini. Lubo widaka pakkubasyota. Sada contoh na paling
mura berengota, nabui miat di sadainganan na berbeda, alai dang ikon sarupa ibana doh inganan nai, imam salah ikan laut. Nang pesude acim, aek nani langian ni dekei, alai dang gabe doho tibana acim. Meskipun dia hidup di tengah-tengah laut yang begitu asin, tetapi dia tidak harus menjadi asin. Meskipun dia berada di laut yang asin. Tersoni majuzo ni Tuhan tamarhiti Apostol Pauluson unang sarobang dohot portibion. Kita memang hidup di dalam dunia, tapi kita tidak harus menjadi sama dengan dunia. Disitulah letaknya firman Tuhan yang memanggil kita memulai segenap tugas pelayanan kita baik di dewan, diakoni, marturia, koinonia. Sudi akka seksi-seksi doh nasa organ-organ pakubasi nadong di tonga-tonga ni Huriata di jude batado hita. Nang pe maringan hita di portibion alai dang ikon gabi dos hita dohot portibion. Disima identitasta, jati dirita, laho manirai inganan portibi na tainganion asalam hobbar tulo monirohani debata. Hamunak kadamang dohot dainang molo so sarupa dohita dohot portibion berarti muba ikut diperbaharui. Alai di pamana ison gabe ibaruma hamu dung muba pikiran muna. Nah di hata gorik macai bagas do mulai dok pikiran dison. Dang holan logika main yang kita miliki, alai didok di hata gorik pikiranon ima nus. Ima hasadaun ni roha dohot todi. Hasadaun ni pikiran dohot roha. Ima naidok ngarison muba pikiran. Dan gabe holan pikiran dalam arti logika, alai sada hasadaun do naidok ngarison muba ma roha dohot pikiran non. Ima nus. Itulah pikiran na tersurat di ayaton. Iban na di sada Korintus idok Apostol Paulus do songonon. Molo memuji-muji debata au dada holan pikirakku memuji-muji debata. Alai dohok do rohakku manang todikku. Dang disirang ibana pikiran na dohot todina. Molo marede ede piau di jolo ni Tuhani, marede do rohaku, alai marede do dohot todikku. Jaidang konsep dikotomi nata persajari tiki sekolah hitarupani tiki SMP manang SMA dibagi-bagi hadiriot tahun. Alai sada hasadaun naso tersirang dui di tonga-tonga ni nguluta. Dia manamubai hamwak kamang ala sada do naking hal sada naso tersirang go roha do pikirani lapatanna namubai dada hola tampilan luar. Dada holan sampul. Dada holan casing. Alai sahatu mamornohi roha dohot ate-ate tado.
Di sima letak ni transformasi sadaha-sadaon salu na nguluta di jolo ni debata. Hubayak ko tarsonam marupane mulo baga ni anjas ni sada ama ba pangalahon na pero pakatayon na petong masongon na marjas bagi uli ning marupane. Kalau seorang gadis anak muda remaja kita ini begitu cantik wajahnya, bersinar di wajah, hatinya juga sepatutnya harus bersinar seperti itu. Molodang boydo gebehira dua bagian nguluton. Ibarat musang berbulu ayam. Anggo sa sitonga musang duibana alay maribuluhon ayam. Atau ibarat domba berbulu singa atau harimau. Jadi ada dua penampakan karakter yang berbeda. Nah, firman Tuhan hari ini, tema HKBP mengajarkan agar kita memiliki moral yang tunggal dan berbeda dan si dua bohi. Jadi melo uli-uli tong nian bajunia ka inata ikut dau umuli manang dohot rohana. Kita piaka perhalado dohot situa molo songoni baga bajuta labok di dakaruason tong manian rohat tapi to aka labok be. Termasuk naing tasnya kainata rupane molo harga 5 juta tas muna ngeko mailah mambe pelamun harga 5.000 molo tas harga 5 juta. Holal contoh kecil major rupane gitu. Apalagi mesti ada nggo petong pelian na harga 2.000 dompet na harga 10 juta ada na tu saborda. Olom malengleng kubayak rohani tu hatta laho mernide. Songod dia maham wakamang do inang na mubaon di hata gurik dok may metamorfuste. Siano doraro hata metamorfosis dengan akar kata yang sama. Anggo dirina sasitonga iro tong ibana. Alai muba matong debasian aka hadirionna. Nanti dalam launching tema tahun transformasi, salah satu yang digambarkan dalam logo itu ialah gambar kupu-kupu. Kupu-kupu ini yang awalnya ulat, tetapi kalau dia berubah, dia menjadi seekor kupu-kupu. Yang sebelumnya semua orang jijik melihatnya ketika menjadi ulat, tapi setelah dia berubah, semua kita malah senang melihatnya. Bila sebelumnya seperti ulat dia kita menjauhkan diri dari dia, tetapi setelah berubah jadi kupu-kupu, kita malah senang bila kupu-kupu itu hinggap di pundak kita. Malang hero idokon mantan furus SAE na julu tersongon si pasing mondinna. Danga pala huwoto manang nasudi dipikitan na maboto si pasingon
ima sejenis ikan yang tidak dimakan, tetapi dia sukanya hidup di lumpur. Ima si pasing. Nanti remaja na poso coba searching dulu di Google apa ada si pasing. Dan selama si pasing ini tidak berubah bentuknya, dia akan tetap tinggal di dalam lumpur-lumpur itu. Dan disitulah hidupnya. Maka seekor si pasing hanya mungkin bisa keluar dari lumpur itu kalau dia berubah. Sehingga dia memiliki sayap, memiliki sayap, lalu dia bisa terbang. Dan setelah dia memiliki sayap, dia pantang lagi kembali kepada lumpur itu. Ai molo songgok bepe badang musetu lumpuri, lau siman no muse permatena. Jadi seekor kupu-kupu yang sebelumnya atau si pasing yang dari lumpur itu, dia tidak akan pernah lagi kembali ke situ. Tapi dia akan menghirup serbuk bunga yang harum, mengisap madu yang manis, dan meninggalkan harum semerbak di bunga yang dia hinggapi. Hamunak kadamang dohot dainang transformasi si songoni manian naikon si paryahatta di tonga-tonga di Pakkubasyota. Misalnya koinonia molos yang tahun 2020 sahatu tahun 2024 sarupa program mai ngai kota ujinian, kalaupun programnya sama tapi metodenya, intensifikasinya harus ada yang berubah, kita perbarui. Termasuk bonataton nakpe dangapala sir-sir hitaro ai huingot depe tahun 2020 sada bonataon ni parari Kamis, bonataon ni Naomi, bonataon ni Gloria, bonataon ni Sola Gracia, bonataon ni Remaja, bonataon ni Naposo. Lubi 10 hola bonataon ni punguan. Jadi sudah hira masih bahen bonataon Nabi, hape dang domu hilalahita antarna satu punguan tu punguan na asinggai. Adong mandong misalnya Bible Camp pra remaja, adong musai Bible Camp remaja, adong musai Bible Camp Naposo. Halay sa sitong nga hudok, sa daman yan Bible Camon, asalaos disima lintas generasi i bersambung, pra remajai makilala remajai hahana ibotona, remajai ber Bible Camp dihilalaman Naposo idohot abangga, ujung agabiadong ma regenerasi dan nama sayuli menurut conak kaulau di Naposo tuaka tiki nanengro. Hamunak kadamang dohot dainang tusom mahita di pakulingi debata di bagasan taonon di bonataota sasudehi tarap pai baru diri tabi pai baru akka Pakkubasyota sawinang hami akka pangula say sudi hamurap paingotot di bagasan holong ay hami pe ay adong bidorana so suman di panatapamuna na hurang uli
Dang hurang sudah mahita masih paingotan di bagasan holong na siya tuhata asarap pauliulihon padenggaton jalalam ibaru nang aka pakubasyota tuaka tiki nanengro tuhata mamasu-masu hita saluna martang yang maita. Mauliate jala puji-puji marohanami di huali Tuhan. Nang mamakulingi jala mamorhati hami huriam hakabi pirau mangun di bonani taonon laho mamuka jala manguduti akaulau pakubasion nami. Di natulu pakubasion koinonia marturia diakonia songoni rap dohot akka sudi organ-organ pakubasi di Huriamon, di yayasan, panitia pembangunan, komisi beasiswa, diaka para tahun ni Huria, doh di sudi tahe nahuhubasi hami di tonga-tonga ni Huriamon. Hubuk kahami matuhan, saluh nakaulau pakubasun nami rap doh to mahami. Asa marujahat tuhatam nabadiai lausi maujahan nami pai baruhon diri nami songon nang tinotopon ni Huriam hakabipi hapataran ni hai baruhon transformasi i patuduhonon nami mensian opat lakka pai baruhon aka jaji pai baruhon kultur aka budaya pai baruhon karakter jala pai baruhon kinerja ditongani hurianami naopat rumang ni hai baruonon jaji karakter kultur kinerja imananaeng paryahan nami marhiti-hiti hatam nama merhati hami asa aha peulau pakubasion nani pasahat ni Huriam tuganup ruas ni Huriami naeng sude hami rap pai baruhon aka jaji nami lahu mangulahotsa pai baruhon karakter nami asalam hobar tulo meniroham pai baruhon kultur makubasi gawe kultur namarujahat tuhatam jala pai baruhon kinerja asa gabilam dumasib jala humitsat nang tuakatiki naneng ro lubis yani nang di tonga-tonga ni Huria pe di tonga-tonga ni ulau siapari nang di tonga-tonga ni akabagas di sadok ruas ni Huriam ditugu hatami mahami asa sudi hami rap pai baruhon aka jaji namibi jaji ni aka ama maradopon ina maradopon ama jaji ni aka natoras maradopon anak konna pai baruhon jaji ni aka yanakon maradopon natorasna pai baruhon kultur kebiasaan budaya di tonga-tonga ni ulau siapari nang di tonga-tonga ni keluarga pai baruhon nang kinerja di tonga-tonga ni ulau siapari asa gabilam patar ni siraan ni hatam saluhu nak kaulau pakubason nami di dia pehami maringan di dia pehami mian jalatu dia pehami di tongotso lahu mangulahon akka ulaw nami
Songoni nang hami akka pangulape nang akka parhalado. Partohonan nang naso partohonan. Doho mahami tong sumurung pai baruhon akka karakter nami akup ni nang denggan huwatu pahami. Asalam sitiruon saluhna akka parange ni hami akka pangula di tonga-tonga ni huriam di hakabipi rao mangunon. Jala sudai hami nang akka pangula pai baruhon akka padan nami bi. Padan dia kah parhalalon nami, padan ditiki maljalo ulaon nang pinasaha mutu hami. Pai baruhon kultur makubasi, asa turinggas na hami saluhuna, dia kaulaon marhubas di tongani huria, nang dia kana madohoti sermon, gaya bisa ada kultur budaya na baru, molo sude hami rap riaro maddohotisa jala patul juluhotsa nak pesipatadong akka kesibukan na maragam dito nga ningulu si ganupari. So ngoni nang paibaruhon nakka kemampuan nang akikinerja nami asanggia lambarulupulup rohani salu na ruas ni huria na huhuwa si hami alai lamar mulia lamar sangap lububi ng guarmo di tonga-tonga ni habadi ummi. Mauliate madiho Tuhan di na hubunay hami ulaw pagkubasyo di taonod di huriam hakabipiraw mangunon sude manang ruas ni huriam siya na metro di na magulang nang natua-tua bonay matuhan salu na kaulaw na sidabi bonay salu na karuma tangga na sidabi Zala bonay sude nang akasakap na sida termasuk nang akasakap niya nakon namin na pusobulong remaja na marbaju duli-duli asa marujahan tu pardongan nyo muna sida sa luhuk na madalani akka ari-ari nguluna rodi akka na mga nuli surok mitodina nang akka ulaon siya pari say tok-tok patujuluhon sakka mo dohot lomo ni roham. Tangihon matuhan elehelek pangiduan namion di bagasan gowar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di
Ia mo kada mangdaina haanggi ng pinaribo pesaluna masuk mahita sonari tu launching tahun transformasi HKBP 2025 na pinukan niya mang uluata alani dihita salhud na adorang so taresmihon 5 tahun transformasi HKBP 2025 di Huriata HKBP Rawamangun pinangido ma kahita na anongan no di Jow asa Roma hita tujulu parjol sahalu pagido hami ma amang uluata amang pendeta resort pendeta banner Siburian asa ro tujulu dungi hupangido hami mannon sonari ro tujulu madongani amang pendeta resort ima ketua para tahun di Huriata dungi Roma musek ketua dewan Koinonia Marturia Dohot Diakonia dungi pangido hami ma ketua seksi salak ma sekolah minggu remaja naposo ina manang SPH ketua SPH dungi ama dohot lansia ima sian kononia Roma hama kamanginang paharapamu ma dungi Marturia sian zending dohot musik dungi sian diakonia ketua na pendidikan, diakoni sosial, kesehatan, dohot, pengmas. Upangido hami mamusek ro tujolo, utusan sian ruas niriata, imamang situa panggabian sian wik pulumas, amang. Ya sian utusan ruas, dungi yayasan sinantam, Roma pengurusna, dungi komisi beasiswa, Roma pengurusna sadanai ima pengurus Graha Nomensen. Unang markeja sebelah berbagi mas sebelah kanan kiri supaya nanti bisa Roma hama kamanginang nahugora hami asa boy kabuka mulai launching dungi Roma aka padita tujolo rap dohot aka partohonan Bible Pro Diakones madongani Uluata do ma pendeta sabam sirait pendeta resort ni HKBP Kelapa Gading tapa saja mik pamang Uluata di hamak kadamang dainang pinasama tu amang pendeta resort HKBP Rawamangun laho mabuka launching tahun transformasi 2025 dan ditutupkan di Huriata HKBP khususnya di Hita HKBP Rawamangun pinasama tu amang uluan hamuaka amang inang nahu hawalongi hami sudi natulu dewan pakubasya duhuriata sian Koinonia Marturia dohot diakonia saluna aka organ pakubasi narong ditongani huriata komisi beasiswa yayasan sinantam dohot panitia pembangunan Geraha Nomensen di son hami mewakili mabuka selubung logo transformasi HKBP asa pukauta maresmi ulota di bagasan taunon di bagasan padongan yon ni tuhata pardengan basai jala saya tok kita marsorminan tu 5 filosofi ni logo tayan non ale jolo hupukka manon dungyarang manon video na pendek paturakotsa tuhita saluna mangihu manon time sikijulta di bagasan taon non nunga di paradian non termasuk time schedule elektronik dadak pola ikon na sa iloho di papan spandukan non alinga bu itong masuk tu handphone tabi ganub asa sa itong buy
tapamanat sehari-hari akka ulau ni mardalan di tonga-tonga ni huriata. Di bahini mewakili sudah hami do sudah karuas taison nang rap do tita buka secara resmi launching tahun transformasi di HKBP Rawamangun tahun 2025 di bagasan Goarni Debata Ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi barbadia. Jongjong mahita salut nak kamu. Amin. Makna di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Logo. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Logo, atau putaran berulang tak berhingga, yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata, Semper Reformanda secara terus-menerus, yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, sekaligus mempertegas makna Infinity Logo sebelumnya. Filosofi ketiga, 4 elemen perubahan. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji, kultur, dalam kemampuan. Filosofi keempat, salib. Simbol salib yang menjadi center pada logo ini sebagai pengunci utama bahwa transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. Filosofi kelima, 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Untuk warna yang disetujui untuk digunakan di dalam logo ini adalah warna biru yang mewakili identitas HKBP, juga warna ungu yang mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan. Martoba maju hita kamanginang, pinasama muset to manguluatta, atik beharong bepedohonan nyamang. Ba rak mahita kamanginang mangulugaon huriat taun. Rak marsiadu, rak masyurupan, rak masyitugu-tuguan. Asa unang arong nataring nang gosade penian. Siya nagkaulaon nang masukan na 2 times schedule na dong di tonga-tonga ni Huriata. Shalom, Tuhan memberkati. Amin. Iya, silakan masih jalangan mahita aka nanaing hita mula-ulaon. Isan hita do saluhuna tu hita do jalai tarang mula-ulaon. Asaboy songot tahun transformasi Huriata 2025 di Huriata HKBP Rawamangun. Mulak mahita musya kamanginang tuhudulat tabi, hudul mahita kamanginang dihudulat tabi. Los taruti ma acara. Huriani tuhata na mertua nunga tapatupa pertangyangan bona taon ni Huriata mamuhai sudiak kapakobasion ni Huriata di tahun 2025 nunga tahatidak kodohot taparhatopot asi dohot dengan bahasa ni debata nasai mangodingi hita diganu akka perdalanan ninguluta rap dohot keluarga nang songoni di tonga-tonga ni Huriana HKBP Rawamangun di tahun nasalpui nuaing mengaradi mahita lahu manguduti persaurat dohot pakubasyon na baru di tahun 2025 di bagasan Lasni Roha Marede Mahita.
satu hataku dengan hong betiki marmale baglahi ngolumi bahem tiru Laos jongjong mahita Sai patu pamai orani Tuhani Soma kirim balos na Tuhan Di batan rumani danani ulami Manang na dongkar Tutu godang makan alau si hobasata di tahun nai baru tahun 2025 on. Marhiti hatan di batanong tazalo di bagasan sadarion. Di pangido dotu hita saradi di pai baru marhiti-hiti huaso dot hagogoon nitod dinai. Aidang terbain hita gabi baru molo so mardongat tontod di perbadia. Ipai baru marohamuna maniop padanai ibaru mahamunang marparangin atama di zuluna ibaru mahamu marroha marhapatunon zala ibaru mahamu gabe marhatawon dungi tarpatu pahita masaluhut ulaon parsuruhon nai Atong hita kana hinaholongan ni debata borhat mahamu tutong-atongan nya kapal sauran doho pakubasion di Tuhani saina donganan na do hita saluhutna disudi pakubasion huria di bidang koinonia marturia diakonia komisi beasiswa yayasan sinantam dot akka pertangyangan wek sermon kategorial nang dia ke perguruan ni akan naporsiai tapararat ma barita nauli itu saldo zolma marhiti-hiti dengan ni harohauta parangeta dohot hapatunota asamar sangap Tuhani di tonga-tonga ni saluhut zolma nani asianna Amin. Ali di batama namin na di benua gijang oro haroruan ni saluhut si lehun-lehun na dinggan doho nasaw libasa na mauliutus upasahat tami masyan na nilehom mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di zulum pasu-pasu may jalaramoti asaho parahasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asal lam hutadahami gudang ni silehom mito hami asal lam girgir hami mardok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen rap mahita mangido di tangiang hatopatai alia manami na di benua gijang say pinarbedia magwarmo say Roma harazaom say saut malomo ni roham di benua tongaw songon na di benua gijang
Dot hagogoon sa piling. Jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhatay. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin, amin, Selamat tahun baru madihita sa luhuna. Pinasaha mamuse tua mangosator manguduti acarata. Iya, mula tema dita salunak kada mang dainang haanggi nang pinaribot mula tema tu amang padita Bandar Siburian song padita Rasota nang inang padita Jojor Pardede namang guluk kita di ibadat ton. Damang dainang hudul majahita musetu akka hudulat tabi asawu ita pasidung akka ulot pa anop pendung siduk kita bari pendung kita makalasod dengan bahasa niwata martesi pangano malam tada. Jadi tapa hudul majo ihita saluhna. Iya. Sambil margati nasida teh, margati baju tahunan na. Kira-kira arong siya kamu na ulo maredde sahali, sahalak, solo. Na maredde, napol arong do keyboard dada kadison. Situa anope nang bibil perutta, tabigay suara parpudi biasa na artis na parpudi do. Arong sakita kaina akan apa sebelum ada yang mau nyanyi, apa sebelum mau menjumakan lagu dulu, ayo. Ayo, nggak apa-apa. Kalau nggak ada solo, kor pun jadilah. Ada, napa sebelum remaja. Ayo, sekolah minggu ada yang poka grupnya. Silakan. Aka manginang nang nolo. Anu rombongan di Pardita siap-siap. Rombongan di situ terang dong. Nama Rede, mengisi carta jo. Ibarat hamujo multimedia home, mic sound system na tayo. Bada para Kamis tamari di hamujo sehali bagi kami. Ate mari di hamu. Hidup ini adalah kesempatan. Ibanang batuai. Iya, tapi majo akai na para Kamis tujolo majo nasida mangedion hidup ini adalah kesempatan. Turahamu tujolo. Menghadap turuas majo hamu. Sudah mahamu kapungwanina. Sudah kaina, ina Sola Gracia, ina Kamis, ina Gloria, Naomi, tujuh lo mahamu. Hidup ini adalah kesempatan. Sudah. Roma makama akainang, pungata, tujuh lo mahamu. Satabi jo, ama mangcong, meja. Iya, boleh dong bergerak dah, boleh bergerakan dah. Melek kamu jo Miki. Bobby. Sound mic yang aro. Iya. Tes. Bisa nggak multimedia bikin lagunya di layar? Hidup ini adalah kesempatan. Oke, tolong coba. Alang ada kapal benasida. Semua kaum perempuan boleh nasod tupungwa pe Roma tu son. Aka perempuan asado tamu tupungwa musik. Ya, lagu hidup ini. Ibu-ibu silakan kami ajak untuk bisa bernyanyi bersama dengan kaum perempuan. Roma hamu tujola kainang, tujola hamu kainang dah. Iya. Apalagi kainang tani situ Roma jo musik kamu tu so. Bolo mailela karuas. Oke, Bang Mak. Sudah mai taro kakak perempuan. Iya, bisa multimedia apakan layarnya, tunjukkan kata-katanya di layar. Hidup ini adalah kesempatan. Iya, pina sama tuh
Calo Situa Polta Kota Barat. Ayo, Amang Poltak, hidup Cek, ini cek. adalah kesempatan. Musik, Iya. Sudah mahita mangedehon. Anda sudah parhalade para dihamma edena. Ayo. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Sama. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Musik. Sekali lagi hidup ini. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Sekali lagi hidup ini. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oke, terima kasih. Iya, tatoba majo salina kamangina ngakainon alanda sida do rameon. Ate. Ido. Anlo pesada nai, pikir kamu seda
Bolon milita don, tik pertikian on. Iya, bola temani kita selalu nakamanginang. Bola yang foto bunau di pasti labung ni logon. Para dihat diriku tu so. Ate. Yahudul maju awak kainong mula te salenay tato pa maju kabunguan ni nani huriata do takai na baro puat di tonga ni huriata. Damang dainang upakido hamian non adorang dungsum madokata utusan ruas. Ate upakido hamian non inang pos Huta Barat. Itu teh sian ruas kan. Bersiap-siapan non Ede sian sude situan adong di HKBP Rawamangun. Jadi baik kamu ya judul munate. Oh, dam satabi lupa. Utusan seruas Amang Gustaf Manurung. Lupa. Silakan awang. Iya. Bolo boy pagi doan pas may labung ni logo kamu madok kata. Asa pa si bodan not tabu. Ay dotong. Jadi duk sidong Amang Gustaf Manurung madok kata. Siap-siap marede sude situa ni HKBP Rawamangun tanpa terkecuali muliate pinasama muliate dia mang hidup ini adalah kesempatan luar biasa muliate madi Tuhata dalam acara Bona Tahun di Huriata dalam memulai aktivitas pelayanan. Mulai dia mang pendita nami, songoni nang inang pendita, juga seluruh situa, inang situa yang selama ini melayani, mulai madihamu, au sian utusan ruas, satabi majodi hamu sude akan atu-atuaku. Sebenarnya saya tidaklah pantas untuk mewakili ruas. Alana godang dope yang lebih layak, lebih mampu. Seperti ada tulang juga di sini. Saya tabi tulang ya. Mengikuti ibadah Bona Tahun sungguh adalah suatu keharusan sebenarnya. Alana di Somahita untuk bermohon kepada Tuhan dalam memulai aktivitas pelayanan di gereja kita ini. Launching HKBP ada 4 pedohan. Pertama adalah janji. Kemudian karakter, kultur, dan kinerja. Ini mencakup semua aspek. Sudeon beralaskan adalah firman Tuhan. Dengan firman Tuhan kita mampu melakukan apa yang menjadi penyampaian transformasi kepada kita. Amang pendeta nami muliate atas acara ini. Saya perhatikan tadi sungguh sangat sempurna. Acara Bona Tahun ini dimulai dengan doa, berserah kepada Tuhan dan memohon bimbingannya supaya kita semua semakin saur tutuhani. Jadi dapola gudang hurokon tu kita salut ngadison. Amang inang, ada tugas kita sebagai jemaat. Asa mardalat sudah program ni gerejaon, kita harus mendukung. Salah satu yang sering menjadi pergumulan adalah iuran tahun kita. Alana on sangat dibutuhkan dalam kegiatan pelayanan di sude seksi-seksi. Jadi mari kita sama-sama mendukung semua program gereja kita HKBP Rawamangun untuk lebih baik di tahun 2025 ini. Kemudian
minggu depan 29 Januari direncanakan Huriata do rapat Huria. Mari kita semua menghadiri rapat Huria itu untuk suatu program yang dirancangkan gereja kita ini untuk yang lebih baik. Roma Hita di sini karena banyak hal yang mau disampaikan kepada pengurus gereja kita ini untuk yang lebih baik. Nakin sebelum beribadah ini mohon pamit doa untuk week nami. Saya diutus sebagai ruas Madohata. Apa masukan? Ternyata masukan itu di luar ranah acara Bonataon. Jadi Hudok, ini ranah Bonataon, artinya mau memulai seluruh kegiatan kita berdoa. Apa yang menjadi masukan-masukan Boyman non tapasahat pada saat acara rapat Huria. Jadi Amang Inang, sungguh luar biasa. Saya yakin semua yang hadir di sini ini adalah orang yang tidak pernah absen dalam mengikuti aktivitas gereja. Ya, Sadarion hari Sabtu 25 Januari di akhir bulan ini Tongdo Hita hadir di son. Jadi semoga tahun 2025 ini di Pargugoi Tuhan Hita lau mangulaon sude aka tugas na di leoni Huriata tu hita masing-masing. Lau mangulahon hatani Tuhani tentu kita berdasarkan firman Tuhan. Songon hatani yang di depan ini ya, hupadiri hamu asalao hamu marpabue jala asamian parbue nei. Ini adalah kutipan dari kitab Yohanes 15 ayat 16 mungkin kalau tidak salah. Jadi imamang inang firman Tuhan ini matabahen sebagai landasan kehidupan kita. Sebab firman Tuhan tertulis di dalam Mazmur 119 ayat 105. Firman-Mu itu adalah pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Imata baen lau mangulaon silo ta. Moliate ma di saluna, Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Horas. Moliate ma dia manggusta manurung, songon tusa sian ros niureta lama dokon hata di Bonatauta. Hupagi rohami ma sude situa ni HKBP rau mangun, akamanginang situa tujolo mahamu. Hatau papa mengamali akenaton, alana anon sebelum jepit di komar semanganok kita. Romahamu tuson, iya, tujolo mahamu akamanginang, ala dada akan dotong memangon. Asa semangat, tatoba majok kamanginang kaparhala doton asa semangat nasida mangula-ulaon di tahun 2025 on. Om manasida. Dakraro pesudero ale sebagian besar ngaro nasida somahamu itang-atang kaon Tu somahita aka tes ai dua lagu do hita. calo situa tuson unang gabe mamiring-miring kamu calo situa doho do sude Lagu tak nomor 716. Par musik 716 di nama muls. Multimedia mohon ditayang nomor Bukende nomor 716. Untuk dirihennya Multimedia siapa? mohon ditayangkan Mang Wamsiter Majolo. lagu Bukende nomor 716.
sinondang tuna holomi asa margogo muse mahem mahu parhiteanmu masuk masuk mamai ale Tuhanku atu pamaan lain pasu-pasu tudongan sude Sai marintahon Yesus na burju Tuk manen sa dosai Asa porsea di Yesus tutu Enggan ban mangudisi Manem mau Paridean masuk masuk mamai Haleluya atu pamahan Wan pasu-pasu tudongan sude Sadanai sama pandita, ya dok. Dua lagu, Sadanai. Sadanai, Oh, Sakaset. dua lagu. Oh. Iya, Ala- sebelum iklan yang ala lewat orang ini tahu. Bapak Ibu kami mintakan nanti bersiap-siap nanti tahu, dari tahu, Naposobulung. yang mungkin di Parton Remaja Dion, Naposobulung Parton Niuriata untuk bernyanyi di sini. Oke? Iya, dipersiapkan lagunya. Parton Dion. Pertodion. Jajom Pak, Sakaset doa mate. Mulai mate.
tondiki wujudi nadi luar daus yang kau Tuhan sai hulu dia tado di pargolu oki asiroha dia Tuhan ku sombaro Odor Raja Odor Rajaku Odor Raja Odor Rajaku Sosaho Tuhan Sombaho Tuhan Odor Rajaku Odor Rajaku Prinsesa Odor Nasado Sakit Prinsesa Odor Nasado Sakit Iya, mau lihat mari apakah mangina apa situa? Silakan beli kasetnya di toko besi ya. Bukan ya. Iya, tato Mama Josel Naya kamangina kasih tuata nadong di wikta masing-masing. Luar biasa. Alamangula luar biasa. Luar biasa. Iya. Jago-jago suara di situ toba. Siapa? Nanti setelah utusan para halado naso martohonan medokata kami mintakan nanti dari remaja gabungan dengan Naposo Bulung untuk menyumbangkan lagunya Upagiro Haima medokata sian utusan para halado naso martohonan inang nyonya situa Raja Guguk boru Sibarani Roma mo yun. So kesepakatan sumbang mo sang jo. Asay po ito. Oke. Puji Tuhan, sukacita dihita di bagasan Tikion. Shalom. Parjolo sahali madok moliate mahita tutuhata pardenggan basai ala asi dot holong ni rohana boy hita sahat tutikion madohoti ibadah bona tahun dohot launching tahun transformasi 2025. Nahu parsangapi hami amang uluan padita Siburian, amang padita Simajuntak, amang padita Tampu Bolon, amang padita Rumah Horbo, amang padita Bernat Pangaribuan, inang padita Boru Pardede, suang songoni nang di inang Bibil Frow dohot inang diakones. Nang dihamu na tua-tua nami nahu haholongi hami. Saluhut matahe na adong di bagas joron itu hatta tikion. Au masian utusan ni perhalado naso martohonan pasahaton selamat tahun baru madihita sudena. Di kesempatan naulion pasahaton nami do godang mauliate tu amang inang padita nami sekretaris bendahara amang inang situa nami nang songoni setiap dewan nang seksi nama kobasi di huriata haga BP Rawamangun diri ida jalahu pakilalaho kami do pakobasio muna songo dia pelayanan munas sude dengan jalareta terlaksana do
akka program-program ni huriata. Nang dakkolan tu huriata pakobasio muna alai dohodo nang di luar ni huriata. Mau liate ma sahalai dohono nami tuhamu. Alani i bangga dohami sebagai ruas ni HKBP Rawamangun di hasadaon ni rohamuna sehati sepikir sudah pangulani huriata mabahen asalam tudengganna huria HKBP Rawamangun khususna asalam tutoguna hapor seauta tutuhatta. Songon harapan nami untuk tahun 2025 Jalan Nunga di Totopon tahun ini menjadi tahun transformasi. Asalam imbaru marohatta, ibaru pikirata, magkobasi ulauta ganup. Asa marsangap jalamar mulia maguarni tuhatta, melalui pakobasion ni sude pangulan ni huria, jala didukung oleh jemaat HKBP Rawamangun. Naparpudi, sian hami perhalado na somartohonan, mangido maaf molope adong nahurang di akka pelayanan nami. Horas madihita salom. Iya, so nagaling mic nyo natin. Ngabe? Oh. Iya, muli ate madihita kamanginang. Pinangido ma sonari marede kami mintakan kepada anak kami remaja Naposo, pendamping remaja Naposo untuk kembali bernyanyi menghibur kita dalam acara Bona Tahun gereja kita pada saat ini. Pendamping juga bisa ikut, silakan. Patok pamu, ai parkibo nadi teh. Oke. Ada keyboardnya? Amang Poltak, unang lang lojo amang. Lagi butuh hiak kami tuh. Iya, nanti setelah Naposo Bulung, remaja seksi musik neng mari di nalaya sateri suara nalaya. Tusok kamu, sini. Nah, maka generasi muda HKBP Rawamangun dah, ayo ambil mic-nya. Ya, tato apa maju sana sih Kamanginang. Ya, tutong-tutong apa kamu. Silakan ke tengah-tengah mimbar altar kita. Tak pernah dilihat mata, yang tak pernah didengar telinga, yang tak pernah timbul di dalam hati, semua disediakan bagi Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tak berubah. Apa yang tak pernah dilihat mata, yang tak pernah didengar telinga,
pernah timbul di dalam hati, semua disediakan bagi yang mengasihi Dia. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tidak berubah. Allah sanggup melakukan segala perkara, dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tak berubah. Dulu, sekarang, dan selamanya. Kuasanya tak berubah. Iya, terima kasih banyak buat Nawa Sebulung, remaja pendamping. Tatopa mana sida salinaya Kamanginang. Ido. Dang maler bihamu ate tok kinai mara pos rohamuna. Sudah do dan dapotan, taruli do kita sudina. Nah, ada orang soto amang situ amang ara manurung songosian dewata kubangido hami sian seksi musik marede ma. Seksi musik marede molo salet demuna berarti rak pasamu seksi musik kon. Iko jago de demuna, ido, ko jago kolanta dong marede. Ai par seksi musik marboto do, dangi. Iya silakan. Ido. Oke. Nyoma wajah-wajah lama. Transformasi baru 2025. Iya silakan Abang Inang. Oke. Nah, nyomikon. Cik. Jangalani hakogoki boya mardalan lingoluko aturang horani lambuki tunso boya songono I hold
anu koriau Hubereng bohim laus matangi angau Bagi dopat lupion diam Sai tiop tangaku Sai togu maaf Ai horo Tuhan Pargogonia Ubereng mohim laus matangi angau Bangi dopan lupion dia Satiop tangaku Sai togu maaf Ai horo Tuhan Pargogonia Ai horo Tuhan Pargogonia Ai horo Tuhan Pargogonia Iya, moliate tadaru hamu maridi gadok minggu isobah. Jagodo suara munate. Iya, kumagido kami masian situata manang utusan perhalado dewan amang situa mangara manurung siap-siap manona ka artis dungson. Dak pala wawan no pe wawan dong saya manak kata. Silakan amang. Salam buat kita semuanya. Yang kami kasih di sini Amang Pendeta Resort kita, Amang Pendeta Bandar Surian, Amang dan Inang Pendeta, Inang Bilbil Pro, dan Inang Diakones serta doaku situa yang ada di belakang. Begitu juga dengan Amang dan Inang. Tak elok kalau tak saya ucapkan selamat tahun baru buat kita semuanya di bona tahun kita ini. Amang dan Inang yang kami kasih, terus terang saya sangat tertarik dan bersyukur melihat gereja kita KBP melalui pimpinannya Eporus kita saat ini yang berani mengambil tema tahun ini transformasi. Gerakan transformasi ini sebenarnya sudah ada di awal tahun 2000, di abad 21, di awal tahun 2021. Tapi puji Tuhan, gereja kita berani mengambil transformasi ini. Beberapa gereja lain sudah ada yang mengambilkan tema ini untuk adanya perubahan di dalam pelayanan mereka. Jadi kita patut bersyukur kalau pimpinan kita mengambil tahun HKBP untuk bertransformasi. Saya coba baca beberapa hari yang lalu buku panduan transformasi ini. Di situ banyak hal yang diminta, baik dari segi pendetanya, baik dari situ sebagai kami Sintua, begitu juga dengan warga jemaat. Mereka diminta situ untuk berubah. Spiritual juga harus ditingkatkan. Di dalam buku panduan itu, saya agak sangat tertarik sekali, ya, terutama di dalam program dan pelaksanaannya atau tujuan dan strategisnya. Ini sangat-sangat mendukung sekali buat kita sebagai warga jemaat dan kami Sintua. Karena di situ banyak diadakan bagaimana untuk pembinaan-pembinaan kepada kita sebagai warga jemaat, terutama untuk peningkatan spiritualitas kita, hubungan kita kepada Tuhan. Kalau ini kita jalankan, sungguh luar biasa sekali. Beberapa gereja yang saya lihat, ya salah satu yang saya ambil contoh, saya sangat tertarik, saya minta maaf kalau saya ambil dari Koinonia. Di situ bagaimana lansia nanti, mereka ada program-program khusus buat lansia di mana PHD-nya yang bertopik untuk masalah transformasi iman. Begitu juga dengan pengumuman INA, SPH, AMA, ya, begitu juga ada anak poso, remaja dan sekolah minggu.
yang lebih tertarik lagi, yang saya lihat nih sesuai dengan apa keinginan saya, apa harapan saya adalah di sekolah minggu. Karena di situ saya lihat program-program yang akan diadakan untuk tahun 2021 ini dari AKBP adalah bagaimana mengembangkan pelayanan buat anak-anak kita. Yang paling tekankan saya lihat sini adalah bagaimana kita mendapatkan guru yang berkualitas, pelayan yang berkualitas. Salah satu buku dari pendeta Dr. Stephen Tong, dia katakan gini, di dalam pelayanan, pengembangan anak sekolah minggu yang perlu adalah seorang guru. Guru yang berkualitas, yang itu yang utama. Yang kedua adalah gedung. Tidak ada gunanya kita punya gedung mega tetapi pelayanannya tidak bagus. Yang utamanya adalah pelayanan. Dia kasih contoh lah, ketika Tuhan Yesus melayani, dia tidak cari tempat gedung yang tinggi, cari gedung yang bagus, tetapi dia punya spirit pelayanannya yang bagus. Mungkin inilah yang kita ambil nanti. Kita patut bersyukur, sekali kita patut bersyukur gereja KPP berani untuk bertransformasi. Mudah-mudahan ini bisa kita lakukan, kita akan kerjasama sama-sama untuk menjalankan ini, karena memang di sini ditekankan bukan hanya masalah kami sintua atau pendeta, warga juga harus, jemaat juga harus, pendeta juga harus, di dalam pelayanannya harus lebih baik lagi, kami sintua juga harus lebih baik lagi, harus ada perubahan. Usul kami atau saya pribadi buat pendeta kami di sini Amang Uluan, bagaimana supaya tema tentang transformasi ini bisa berjalan dengan baik, khususnya buat di Ruas. Kita buatlah dalam pertanian kita 1 bulan itu topiknya mengenai yang berhubungan dengan transformasi, di mana dalam 1 bulan itu kita akan membahas tentang transformasi iman kita, khususnya kami ini sebagai, khususnya buat kita sebagai jemaat. 1 bulan penuh kita ambil tema-tema pertanian begitu, dengan topik-topik itu. Begitu juga nanti di dalam PHD di Pungwanina, Pungwanama dan lansia. Yang kedua, saya mau nitip juga, mumpung ini dalam tahun transformasi buat Amang Pendeta kami, kita punya agenda KBP, agenda sekolah minggu. Saya lihat agenda itu juga perlu ada pembina, harus ada perubahan. Jadi usul kami, jikalau ada rapat-rapat pendeta atau sinode godang atau rapat apa yang berhubungan di dalam pelayanan ini, saya usulkan supaya juga ada perubahan di dalam agenda sekolah minggu. Karena saya lihat itu agenda itu memang ya harus lebih diperbaiki lagi. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan di acara Bonatahun kita dan launching tahun AKBP ini. Akhir kata, saya ingin sampaikan ada pesan atau pantun dari kampung kami, dari Cempaka Putih. Dia katakan seperti ini, jalan-jalan ke Cempaka Putih dan Rawasari, jangan lupa pakai jas dan dasi. Jika ingin dan rindu ada perubahan diri, ayo kita kerjakan dan galakan AKBP bertransformasi. Tuhan memberkati kita. Iya, mula teman yang situa nama situa mangara manurung, adorang so pencerahan siapa manguluata tarengotu tahun transformasion. Kupagi duhai maju ka artis-artisnya rawangu siapa pertohonan. Sudi mahita kapadita, Bibil Pro dan Diakonis, mari di mahita, tuson. Iya, melulas rohamu amang ainang, ba rohamu. Sama amang uluan nami, Karel mana? Pendeta Sabam. Iya, sama amang, lagu tak.
Baga donak suara yang manguluan ini kan? Iya, di tengah ombak. Cek. Lejo. Baik komar standing doh lawan nih. Pai maju poltak, jolo sarade jo hame. Alana kami nyambut tamu nok kami roro. Cek. Oh iya. Ya, silakan permusik nami. Roh Mamang. Amang ina menong majong ulat kita. Satu kita be. Mangan nama hitan dong, mas mangan nama hitan kambang ina. Yesus perhatikan lirik. Di tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasih-Nya seolah-olah tiada mampu. Yesus perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rusak dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan setiap tetesan air mata. Dia mengenal hatiku yang penuh penyesalan dosa. Ibain pi gerak nggak? Di tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Boy doroh.
bersalah dosa. So narong be hata-hata sadang be. Oh itu. Anon nama tong dulu saya nama Iya. Oke, mulai ate ma tabak kamu maju hami sa liot jo sona kencang jote. Iya. Mulai ate ma dia ka pemerintah setempat namang aleo naka silas ni roha. Tabar penoni. Oke. Upasa tayo masih namang luata. Lama dokon hata pencerahat tuhita. Ang lupit din namin no sila tenang ma. Silakan amang anon langsung martang yang mangan na binoton ni amang Pandita John ni Romo-Romo. Hamuak kamanginang na parjulo na naing hirim rohaku tuhita saluna asa sudehita organ pakubasi na dong di huriat taon tetap kompak, tetap bersatu, tetap mesra, tidak ada lagi hal-hal yang bisa menceraikan kita satu sama lain. Jadi semakin kompak, semakin mesra, semakin satu untuk melayani di HKBP Rawamangun. Peduahon asa di tahun transformasion hulakin majolon na opat item naking. Ima sada pembaharuan mengenai janji. Janji ni perhalado tiki di pauzak, janji nami aka Pandita tiki di pauzak, janji ni aka pengurus tiki di pauzak ison, bahkan memperluas satu janji pernikahan itu juga penting, janji sidi untuk anak-anak muda, janji baptis, bahkan janji di tempat kerja kita masing-masing. Lalu pembaharuan bagian kedua menyangkut karakter, aka sikap perlu aka parangen marupani. Dungi bagian na patuluhon naking menyangkut kultur. Jadi budaya bekerja, budaya menyapa, budaya mendahului, termasuk menurut saya juga budaya antri perlu juga kita galakkan. Malana molo dangadong antri di hita rupani masih julu-juluanan ba kalca do seluhut naka aka perseoran. Dungi bagian na papaton menyangkut kemampuan atau kinerja. Di naopati majo kamang ta mulai di bagasan transformasi di taonon. Hudala na dua pezolo ta ulahon ngatung matsay belaga pakorhon yan non di tonga-tonga ni Huriata. Tarsoni majo kamang rohaku inata dang boy hadir karena kebetulan kami masih sedang berduka. Kakak yang menuduh kami sedang di rumah duka di Samarinda Tenggarong, alayalan ni ulota merbagi maju hami asa buido hoti mardala isan isopi mardalan. Kebetulan opak arina salpu limana salpu anak kon nami si Hahan si Hahan nami tong maruzung di Paranginan Borong-Borong yang sudah yatim piatu, jadi kami sendirilah bapak udahnya yang harus menanggung semua anak-anak kami. Jadi soalnya marudu tudut rasa dukaon. Mohon maklum kalau kami tidak bisa sama dengan Inang. Kebetulan
duka juga dialami oleh Amang Pendeta Tulus Tampu Bulun yang sekarang sedang di Cilegon, sudah dibawa ke Solo, Simatuana, Duli. Apala among ngi Inang Tulus Boruna Baban meninggal dunia di Cilegon, tapi sudah dibawa di Solo. Kebetulan marhela raw sa sitong nga tunamod dingon dope alay sa edita wuni ho Pendeta Tulus si maul mado opuk tuaw sa lilingon sa sitong nga pahupuk ko ibana alay ala di gereja itu tidak diungkapkan alay matsailungun rohana huida na sohya hubigi sokoni Pendeta Tulus tangis anggonaking ba tukso huwang ka po Pendeta Tulus na tangis si ala seurok sa ilingon hurang burjuro hotu mak munik kutu ibana dohotu simatuanon ala kebetulan anak tunggal juga yang simatuana horo gabe di pikir-pikiri bah lungun nei horo marohana rupani gabe soina ma ubalaga mapangangguk imana sian omak ni si Dame. Kita doakanlah Manginang supaya cepat terhibur. Dan Amang Benhart kebetulan juga tidak boleh hadir karena masih sedang berjuang dengan penyakitnya. Kita doakan juga supaya bisa diberikan Tuhan kesehatan. Angguang hurok seliling so sehat to dakpola marhubat songanik kutu ibana. Jadi biharong suku-sukuta memang saya yang minta supaya dia fokus dulu dengan kesehatannya. Abah suku-suku rohata kamanginangate. Iya, mudah-mudahan ada perkembangan signifikan boy sumehat anggiat berengot terlebih pada marhubas tuhita tuakatiki nanengro atik pe molo lewat sebulan 2 bulan dumengan nama tong zora opsi cuti sakit kabar tu pangeduan di distrik memang songoni alih hudok jolo taida mazolo di pahibul hai pasonna mudah-mudahan boy ditikina jonok boy dumengan. Jadi songon si Martin Luther Rima sangai tinggal horimana tiki perjuangan na lahu membela kebenaran lewat iman alai di tiki martabuni bana bagaimana ma gudang akka nama kaprosya Tuhan itu mengaku di bana. Nah, kami PK pendeta tengah kauma tong kamanginang semargogo kami. Ay kami pe adong gotong kelemahan na bibi adong biru sai na mitong. Nama si sakui sai na biru si patahita. Alai tetap dipatugu. Di sermon dunga patada honi nang Bible Frow. Alai sama jo stok jo inang. Bible Frow tahun harapian kami di Kalimantan alaya matay karejoro di Pertamina alay nunga hupangido tu perhalado asado tiba na mengurupi huriata secara sukarela khusus mengurupi rawa manguturu dohot rawa mangun opat daya matay padiangan mulo rap habi berkamudok nasida ba jaku kauma tong ibana songon bagian di perhalado di huria sekali lagi secara suka rela. Jadi along pola si pikirat tataringot tu ibana ala di basa-basa debataro dengan tong di bana patsamotan gari ada mengurupi akan narikok di tong-tongan di huria. Jalai benda tahu nak kering edenai misal sitong ala ni mana bro. Asugari torson
ba mudur rohami nak ndo takka dongan kecuali pedi tahu satu rate dungi padua ho diakones tomo jongjong joho to kenari ope tonggo ruasta jadi dua cara sida ruasta do tong dison alai laos pinangiro maguguna tong secara sukarela jadi ngarong marbalat jo ala honna dua ningo marupani alai ala tong sekolah do pedia kones tahun membuat dokter psikologi nakpe anak boru remaja do bibana ba tong matau rupi datang yakon mulalau sadong diber kamu bawa na hobar ba bodo tapatong tongon tibana alai anggi ahomatop sekolah nain nomor ujung di Rawamangunon tersoni majoro aku iban nahu sengaja hupetada ho kamu asatong burju hamu abeha ibarang kamata do inatan non bah isi alawon takyatin adain narupane jadi murni na mengurupi do inangate alai Rawamangutuluan non tetap ma di paradi situana ala Hirim rohata buan non tong jong di siaka situata melihat tema dia muna dua boy mah muhudul tu dengan amuna jadi mau lihat teman yang dihita saluhuna isodoh wida amang Richard Panjaitan saya terdipulu do bangun hudul aledang mengorui lasner hatta tuasida jala saya hei hudok do muludung di sia mang Richardon tersohon natabaro semangat ni baru pani ala di Rupi ditanyakon diteroi nangaka ulau pakko basio ditongani huriata dungi amang sahala panggabian na menurut tahu na ipangulu tuhatar musya mangon jala dituntun lebih hebat anggota nasal pusingo mertukok do pe ibana buti jolo merdalan alai lam lasrohana tak boleh pakai amang obe tukona jadi ipe luar biasa di dapat tabakkan tua-tua ni huriatan alaw mga lehonaka parrohaon topangan dukungan tuhita saluna niakupan ni inang boru itu morang dak sudiri para hitara menadabo hinangon ate jong mo join ang stok jolo masa sudi merendida dia tetap memberikan topangan di distrik jala amangoma pemilik Nasari Group se-Indonesia jaya mulongon nong kelas seminar paling untuk peningkatan ekonomi warga amang ini sangat cocok kita minta kesediaannya bersama Inang Boru si Tumorang jala hebat na inangon doho para Kamis jadi pakai kanat sama kesempatan ini mudah-mudahan hubungan kita semakin maju pada waktu-waktu yang akan datang hirai majolo ngamelilik kutong rawon asa buita marsi panganon selamat tahun baru manihita saluhna Selamat tahun baru mani. Pinasahak mam saya tumutara torto. Iya, mulai atama dia manguluan nami, nang manguluan kapiga-piga pencerahan di tas saluna, ada orang so mangulau-ulau kita tahun 2025 di Uriatah KBP Rawamangun. Asaboy dengan neng masih pangaruh kita pinasama tu Pandeta Joni Roma Horbo, dengan non pinasama tu Pandita laho masih pangaruh. Tapasadar hatta martang yang mahita pinuji pinasangap mahwali jahoba debata amanami ala makilala dohami nauli nadengkan napi natongomu tuhuriam HKBP Rawamangun nungadisok kami saluhut parhalado do sude ruas ni huriam mado mauliate huhut martangiang asa ho na mangaramoti hami di tahun 2025 on asa marhite haronami
lam tabba magogo lasni roha nalahu marhobas di tonga-tonga ni huriam HKBP Rawamangun di tahun 2025. Tuhan Jehovah di bata amanami mangulok kami mangatos si pando sinumon paso-paso masih pangano sinumon bahigogo hahipaso di daging nang to dinami paso-paso huriam napato pahoni nang molomulak kami sianingana nanon saihoma na mangaramoti kami mauliate madihodi bagasa Yesus Kristus martangia kami todopamu. Amin. Makna di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Low. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Low, atau putaran berulang tak berhingga, yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata, Semper Reformanda secara terus-menerus, yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, sekaligus mempertegas makna Infinity Low sebelumnya. Filosofi ketiga, 4 elemen perubahan. 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu karakter, janji, kultur, dalam kemampuan. Filosofi keempat, salib. Simbol salib yang menjadi center pada logo ini sebagai pengunci utama bahwa transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. Filosofi kelima, 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu untuk bersekutu, bersaksi, dan melayani. Untuk warna yang disetujui untuk digunakan di dalam logo ini adalah warna biru yang mewakili identitas HKBP, juga warna ungu yang mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan.